Ko seh. Pathian dawtmi Khrihfabu, kan Khrihfabu, Bawipa Jesuh Khrih min nan ku kan tlaih hna. Jesuh min in upatnak zong kan pek hna. Nan hmaite ka dir kho, kai lawm tuk, Bawipa cungah kai lawm. Cun hika ah caan ka hman khawhnak dingah pastor le upa khuakhang laireltu nan cung kai lawm tuk ti kha hmasa chim ka duh. Le atu nai ah chairman nih pulpit chairman nih chim bantuk khan Kei kha Pathian zaangfahnak in Khrihfabu kip ah khan ka lut ka chuak zungzal i zarhpini ah hin an member an tam a tam ngaimi khi pum tikah khan a tlawm ngaimi an tam ngai tawn. Kei hi Pathian a ka zaangfahmi cu nangmah kan Khrihfabu crusade tuah hi minung an chuak bal lo an tam tuk ti peng khi si lengmang. Cu kai lawm ngai fawn. Tuchun ah kan Khrihfabu ka zoh tikah kan tam taktak. Ni sunglawi bantuk khi a lo ngai. Cun ka van i lawmh tuk hoimi cu kan fale pawl khual ka tlawn karah an rak ngan tuk le kanmah nak ngan ngan an si le biakinn an van ṭhut tikah lung a hmui kho tuk. He Ephraim te pawl Bobik te pawl keimah nak ngan deuh cang le khual ka tlawn karah duk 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 an rak ṭhang le he hika an van ṭhut tikah khin a dang pawl kan fale vialte kha duh nan nung tuk kan Khrihfabu a dawhtertu nan si ti kha a van chim ṭhan zong ka duh. Cun Khrihfabu nih thla nan ka campiak lengmang ti hi ka theih ca kai lawm tuk. Pathian thawngṭha chim pawl hi kan hnulei kam in thlacam ralkap bu um hau ve le Paul kha tluk in a ṭhawngmi a po an tong hmanh ah mi zawdammi a thla palen phiat hmanh ah mi zawdammi pa nih khan thlacam a cah lengmang le kan Khrihfabu nih thla nan ka campiak lengmang kai lawm tuk i zeicahdah thlacampiak kan herh ti si ahcun thawngṭha chim pawl hi kan mitku a vuai caan um tuk bal lo. A ken kip ah kan it kan khua caan ai lo lo kan ba. Khi tikah khin mitku a vuai lo tuk ah le thawngṭha chim a kal kho lo, tha ba tuk le a kal kho fawn lo tikah thawng thla nan kan campiak min hin a kan domh tlaih a kan ṭhawnter ti zong ka chim ka duh. Le tuchun ah Pathian bia kan i ruah dingmi cu Pathian ca caan pek ti a si lai. Pathian ca caan pek. Le mah kha ka chim hlan te khan tutan i Khrihfabu sinah hmai ah ka dir khawhnak le ka nupi le ka fale sinah zarkhat ka um khawhnak a ruang cu kan hnung ah khan Malaysia ka kal lai tiah khan thil pakhat ka ei sualmi um le mah cu ka eimi nih cun ka paw kha a hrawh tikah ka thaw ka chuah kho lo, i zong kit kho lo, ka cawl kho lo, a dir zong ka dir kho lo, ka ṭhu kho lo. Cucu a voikhatnak ka ton bak si. Ka hngah lengmang a dam kho ti lo. Bawipa zeidah cawnpiak na ka duh tiah Malaysia ka kal lai ni hnih ai duh bak ah a si. Ka chan chungah ka tuar bal lomi si a fak tuk. Ki ka rong in a fak fawn tikah ka fapa Ephraim kha a nu kha va au zok ko ne ka ti le zing le nazi pakhat bak ah emergency kan kal le hi ka fak kan ti tikah cun a rannak in kan check ve le ka pum kha ka body ning piin an ka check dih i zawtnak na nei lo un ti. Asinain ei sualmi na nei an ka ti le ka eimi zong kha ka chimh hna tikah mah ruang khan sin ti le cu ruang ah cun a voi hnihnak i check up ding kha appointment ka neih ca khan tu tan hi kai ding khawhnak si le chungkhar sin i din zong cu a sunglawi ve. Khrihfabu sin i van i pawlkom zong kha sunglawi tuk. Nizan zong ah kan nu bu le ṭhithuainak in kan kalnak ah khan a sunglawi kan i nuam hna kha kha Khrihfabu cawlcanghnak zong a biapi tuk mi si. Chuah khawh le thazaang pek zong biapi tuk kha bantuk khan thlacamnak zong ah chuah biapi tuk ve. Cun nihnih ni chun khin Indiana ka kal lai i Lautu Khrihfabu ah zarkhat chung thawngṭha chim ding ka si ṭhan. Kha bantuk khan din lo saupi kal ṭhan ding ka si caah nan thlacam bawmhnak ka herh ko. Thla nan kan campiak tikah thlacamtu nan cungah thluachuah tlung ve lai. Pathian mi hman bakmi hna ca tlammi thluachuah nan hmu ve lai. Kannih zong Bawipa nih thluachuah kan pek ve. Lekha sia cun tu chun ah kan chim dingmi cu Bawipa ca caan pek ti si lai. I Efesa ngan panga a hme hleiruk ah kan hmuhmi cu zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u te. American ka phak ka in CBMC Khrihfabu ka um le tu chun ni tiang ka um peng. Le Khrihfabu ka dawt bak ve. Keimah mang kan Khrihfabu Pathian sunparnak lang bak si ti kha kai tin bak ve. Le Pathian ca caan pek timi kha atu chun ah chim ka duhmi cu Efesa ngan panga hlei ruk ka van timi kha zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u te. Kan Khrihfabu zeitindah kan ṭhancho khawh lai? Pumpak hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah chungkhar zeitindah kan ṭhan Pathian ah kan ṭhancho khawh lai? Kan. kan nuncan hi i check hna usih ti kha Bawipa Jesuh Khrih min in sawm kan duh hna. Chungkhar ah thlacam a huam lo tukmi innchungkhar kan si sual maw? Bible carel a huam lo bakmi innchungkhar khar kan si sual maw? Chungkhar pumhnak tuah a huam lomi kan si sual maw? Nupi le fale nih zohchun awk a tlak lo tukmi pa kan si sual maw? Va le fale nih zohchun awk tlak lo tukmi nu kan si sual maw? Fale zong nu le pa ca lungretheihnak a chuahpitu na si ahcun mi vanchia bak na si ka thei ko. Kan zeitindah kan nun can a si ti kha zum lo tu bantukin rianṭuan lawi i sawng ah lo te. Atu ah voi tampi ka chimmi ka nawl ahcun American ram ah inn ṭha lo ṭha nei ko nain inn chungkhar ah mitthli ai ciam in tam tuk thei lu maw? An fanu an fapa an straight ciammam i sianginn zong kai kho lo tiang an tam tuk cang cu. Cu ruangah khan oi tampi phung ka chimmi nan thei bantuk khan kan fale zong nungak tlangval zong vual hi ka ca a rit deuh ko cang hi. Nu le pa zong tin na ti si ahcun rawl rawl ul Bawipa au. Rawl ul tluk in vawlei cungah phor ṭhawngmi um lo cu. Mah le mah ai tei kho ti lomi, raza kuak tira ai phiat kho lomi, zu ai tei kho lomi, thlarau lei ka tla tuk ko cang hi ti ai theimi, Bible ca ka rel ko zongah a fiang kho ti lo, rel sawn ka rel ko cang hi timi rawl ul. Keimah cu rawl cu ka ṭhawnnak bik si ca ka thi tiang ka ul te ko lai. Kai bochan cemmi si ca. Rawl kan ul tuk tikah kan minung sinak a tla, minung nih tuah khawh lomi tuah khawhnak ṭhawnnak Bawipa nih kan pek. Mumi ngaihthiamnak te nak ah chim fawi te, ngaih awi fawi te, a har cemmi cu. Power neihnak ding vialte rawl ṭha tuk kan ti kha cucaah kan nun can hi zum lo tu hell tla nih mi hna bantukin kan nung sawsawh sual maw? Pathian atu kan vawlei ah thawngpang ṭha um ti ṭung lo. Kan Kawlram kan theih ko cu teh. Hi bantuk lihnin hna hi kan chan chungah kan thei bal lo. Inn dot nga dot ruk a simi kha li ai hnin tikah vawlei ah a pil ciammam i family family in a pil cin an thi dih ko cu. Ralkap nih kan tuah to ding vialte kha lo ma an thei kan thei ko cu teh. Mu Ukraine ral vialte kan thei, Russia vi kan thei, vawlei cungah thawngpang ṭha ti lo hi. Nan nih kan nih hi karam kan um tikah kan ton bal lomi thlichia hrang ti a lian. Ah, cu hlan kan theihmi nakin a thimi an tam deuh. Kan nun can hi ṭha tein mu a tangah ka chim te lai bawi hrin ṭhan lawng a za lo. Pathian aw ka thei ti lawng zong a za lo. Lam le kui lawng zong za lo voi tampi ka chimmi cu lam kui ṭhawn ngang zachiat ngang kan tam tuk thei ko lo ma. Hallelujah ṭhawn ngang mi huat nei peng zin dah si khawh lai. I tuak mirhut bantuk in um ti hlah u ti. Hi ka hin tampi van sermon ding kha um nga nain keimah nih ka tawi tein ka chim duhmi cu chungkhar pumnak zong tuah ti lo thinhan ah thinhan ning in mui aw kut i langhter. Nupi le fale lucung zong i kutchuan i thlacam ti lo. Fale zong nih inn ah khan i telephone lawng zoh Bible ca rel ti lo thlacam ti lo phungchim zong ngei ti lo. Cun biakinn kan phak tik zongah hon lei mah ning kir lei mah ning a ngah lo te. Zeidah thawngṭha chimtu pa caan ah kan chim lai kai lak lai thlachuai ka lawi lai. Biakinn chungah keimah Pathian ka thangṭhat lai. Mirhut bantukin nung hlah u ti. Zum lo tu bantukin duh paoh in nung hlah u ti si. Mifim bantukin nung u ti. Khrih cu Pathian nih kan fimnak ca dingah pek kan si cang caah zumtu pawl cu fim te nung ding a simi kha Zeiruangah dah zum lo tu he kan i lawh tuk ti si ahcun nun kan cawng lo. Ngaihthiam nun kan kawl lo, toidor nun kan kawl lo, a nawl ngai kan kawl lo, dinnak kan kawl lo. Piangthar mi ding lo, mi thintawi, bia ṭhalo chim mang mi, mi huat nei mi, cu bantuk pa nu kan si ahcun kan fale caah vanchiat si cang. Ai uami pawl, mi zeirel lo mang mi pawl, na fale zeitin um lai, an cawn te lai cu. A fim lomi kan si ko cu. Cunglei fimnak le vawlei fimnak zong kha nazi pakhat le cheu ka cawnpiak tawn hna. Kha cu van kal tak si. Atu kan nikhua caan chia si caah caan ṭha kan hmumi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u sih ti. I zuam u ti sorry. Theiruknak ah. Atu kan nikhua hi caan chia si cang ee. Cucaah caan ṭha kan hmumi paoh kha nu le va, pa le fa, chungkhar, Khrihfabu, Khrih he nuam te man ti ding kha mu caan ṭha kan hmumi paoh kha i zuam u sih ti Le cucaah cun kan Khrihfabu ah hin chungkhar pumhnak a tuah bal lomi ka chim cang kha tuan deuh zongah kan thok cang lai. Biakinn hi cu zarh khat ah voi hnih or voi khat lawng kan phan. Nun cawnnak a ṭhat biknak min cu innchungkhur khar nupi le fale sin vale sin fale sin. Cu ruangah innchungkhur kar kan zarh khat ah ni sarih um va si kaw a ni sarih a zan sarih kan tuah khawh lo zongah zan li zan nga tal cu kan Khrihfabu a ningpi in chungkhar pumhnak kan tuah bak a hau. Evangelist zong na si lo, pastor zong na si fawn lo caah chungkhar pumhnak na tuah tikah lak ruang i Bible carel tuah hrim hlah. Tuzan ka fale hmai ka dir lai Bible ca i rel cia thla cam cia. Ka fale hmai ka cawnpiak hna tikah kaw thluachuahnak pe ka mui thluachuahnak pe i tim cia. Chungkhar pumhnak tuah kan thok dih lai ti kha sawm kan duh hna. Pathian he i hawikomhnak caan pek. Cu nih cun Khrihfabu zong ah hin a luanter te lai cu. Innchungkhur kar i nun kan cawnmi kha ahohmanh nih thawngthan hau loin Khrihfabu chungah a luang, kan nun ah lang, kan fale lang, miphun ah a luangmi si ko. Hohmanh in kan hmuhpi lonak hmun ah innchungkhar khar i toidor thlacam ti hna mu. Kannih chung zong ka fale he keimah ngan ngan an si cang le anu nih ka van bat ngai kong tlun ah hin rian ka ṭuan pah ka tha ba ngai tawn kai hngilh lai hrawng ah hin a fale phone van auh hna ka celh lo ruama zong ka hong tho. Kan nupa rual kan van ṭhut cang ahcun thla lo kan cam colh lai tiah Thawng bawi nih Ephraim nih zeidak ca van chim Cung bawi nih van chim. Innchungkhur khar a nuam ning capo kan sai bia kan i ruah thinlung zim phunnak kan tuah. Thla kan van cam ṭi Pathian nih ka kut thluachuah pek ko thluachuah pek an lu cungah thluachuah ka pek ve hna. Ka phorhlawtnak ca ka chimmi si lo. Ka um lo ka ra anu hi fel bak hoi. Zan khat tlon hmanh a duh bak lo. Nu le pa a dai thlami cun na cei te lai rak thei ko. Nu le pa mi huat neimi na fa ca huat nei a ril a nei ve te lai. Nu le pa ai toidor lomi na fa ai toidor la timi kha ruat hlah. Nu le pa ngaihthiam nun nei lomi ka fa ngaihthiam nun la nei la ti hlah. Nu le pa biat din hmang pa mi kuak zuk hmang pa mi na fa cu mi van chia si ko cu teh an cawn ve te lai na cei te lai. Kha zong ka van chim ṭhan chim chih ka duh ṭhan. Cucaah kan nikhua chungah hin caan ṭha timi hi a har tuk caah thi hnu ah maw ka fa kan dawt tuk ti awk ṭha lo, maw ka nupi ti awk ṭha lo, maw Khrihfabu ti awk ṭha lo, kan nun chung caan tawi te i dawt cikcek Khrihfabu zong kan hnu le kha zeidah kan chim kha mi cungah ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cu ṭhatlonak tuah hlah na cei lai. Thil ṭha kan tuahmi nih a tuah tuah kan lawmter Pathian lawmter ai kan tuah hnawh chan ni lawm dih na nupi na fale cung zongah thil ṭhalo kan tuahmi nih a tuahtu hi a kan ṭemṭawn i tuah hnawh chan an thin Pathian thilnak cu a phan ko lai. Na dinfel lo ahcun na fale ca mi vanchiat an si ko. Thlacam huam lomi nu le pa, Bawipa ṭih lomi nu le pa, hrin ṭhan kan hrin ṭhan i kan thinu van cu kan kai ti lai. Atu ah hin aw phundang ruat hlah. Khual ka tawnnak ah Zapa cu Lai paza tuk a si. Thawngṭha chim a thiam kan i daw. Kan i chawn tawnmi si le. An Khrihfabu nih an ka timi cu sa chu maw? Kan pastor cu kan upat tuk. Phung a chimmi kan ngeih khawh bak lomi cu a fale biakinn ah a phakpi kho bak hna lo. Zeizat khan si ka ti a zat zong ka chim la lo. An zaten biakinn ah phakpi khawh hna lo tikah pulpit cung i thawngṭha chimmi kan ngai kho bak lo an ti ko. Aw a si ahcun thla biatak tein rak cam piak u ka ti hna. Kha cu van kal tak rih sih. Cu ruangah cun mu mihrut ban mihrut si hlah u ti. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna kha tuah i zuam u ti. Zei ruangah hin dah mu hi cu van kal tak rih si law. Zei ruangah dah thlarau ah kan ṭhawn khawh lo? Zei ruangah dah thla kan cammi zawn dam khawh lo? Thil ṭha kan teimi kan tuah khawh lo. Bible ca kan rel lo tuk, thla kan cam lo tuk, nun kan cawng lo tuk. Free in hmuh khawhmi um lo. Vancung kainak ding lawnglawng i zumhnak thawng kan co khawh. Bawipa nawl ngaimi nawl ngai man, toidormi toidor man. Bible cathiang relmi rel man. Ngaihthiam nun mi ngaihthiam nun nei man. Na piang thar maw thar? Eh voi tampi ka chim kha kan miphun lakah dinnak mangṭam zong a tlung fawn. A ding lomi cu cei cikcek. Zei ka ti kha? Atu lio kan ram le kan miphun tangka thawhmi hna mu an va thiam lo i an vai pal i an va sukmi cu chimmi si lo cu. Zal chung ai set ngam ai lam chia sarang na zu lai. Kan Pathian nih na rum pa na fim pa a khia lo. Evangelist kan khial lo, pastor kan khial lo. Mi ding fel, din fel man, ding fel lo cei. Zudinnak sual deuh mi si. Dinnak thawngṭha ka chimmi na ngai tawn maw ngai tawn lo ka thei lo. Cu ruangah Pathian he hawikomhnak caan hi atu kan nu le kan pa hna zong a rian ol deuhmi cu zingka han alarm te zong i ching ve law nikhat ah nazi minute 40 nga tal Pathian ca caan pe ei caan i caan ṭuan caan nazi 24 ahcun maw Bible carel he thlacam he nazi cheu minute 45 cu kan pek khawh lai lo. Cu kan pek khawh lo zeitindah kan ṭhan khawh lai? Zumhnak kan ṭhan kho lai lo. Khamnak na co ko na thluak in na kal te lai. Thiang Thlarau cawlcanghnak phunphai khi thinlung cawngcalnak thin Pathian cu hngalh khawh in minung cung ai langh pengmi si. A tuahsernak in a phunphun ai lang khomi si. Mizaw damnak ai lang khomi si. Bible carel caan kan pe lai. Thlacam caan kan pe lai. Kan Khrihfabu ning pin. Tuchun thawngṭha ka chimmi thawngṭha kan chim le a ṭha ti biapi lo. Ka tuah hau, chungkhar pumnak kan tuah hau. Pa bik nih nupi le fale khu bak bilter i Jesuh min in thluachuah petu pa. Nu zong nih cu ṭhiamṭhiam. Kan fanu kan fapa Thiang Thlarau co lomi Thiang Thlarau an co khawhnak dingah hetchet mitthli tlak thlacam. Ṭhut bu nga lo te. Thluachuah mu duh ah Pathian kan bia lo sinan Pathian duh ning vei mu keimah ka chimmi cu mu Pathian rian ṭuan mi zong hi mu nunnak pek in ṭuan law law thluachuah mu bak daithlang pathlok i ṭuan cei ka Khrihfa pa zong saupi ka ṭuan ve kha Khrihfa pa zong mu Khrihfabu ca rawl ulh bak thlacam huam lomi zong nih cam bak dingfel taktak i ṭuan nunnak pek mi nih duh lomi zong tuah kan hnulei zong ka chim cang kha atu ai kan kan pastor nu le kan pas kan senior pahnih lawng kan rak nei lio kha keimah thlacam le ka rak kal lio si kha aw eh kan pastor te ca ka mitthli tla e tam ning khi khruas kan Khrihfabu ca ka mitthli tla mi tam khawh ning keimah le lam Bawipa nih van a ka cawi cang cu kha Khrihfabu kha zeitluk in dah rawk an rak ul kha eh kan Khrihfabu member ning pin pei niruk ni rawl la mi hna nih kan tlum lo kha silo maw kan pa le thawk thawk nan chua dih kha sailo zong nih chim ka ti kha ka pachum kan Khrihfabu i pa pawl thla cammi bantuk kha cu a ka hmu bal lo khual ka tlawng tuk le ak ti cu ka kha mu Khrihfa pa te hna kan thim tikah i lawmh bak ding rian ṭha si ca ka ṭuan kho lo ti zong ti lo ding asinain fel taktak in nunnak pe ṭuan lo lo bak mi nih nu lo mi zong tuah ko ca rawl zong ul ko ca pastor rian lawng si ṭung lo kan pastor te an hnu lei thla kan cam minung an si ve an tlamtlin lo na tampi ko lai phung si kan ni rian cu dawt khi si ko an mah nih ṭha tein ṭuan lo lo bia nih bawipa nih bia ce ve te hna lai kha te khan kalmi si pastor sin lawng zong benefit hmu ding du ding si lo kanmah zong nih pastor te ca temtuar nun nei ve ahcun Khrihfabu ca keimah hmang Pathian sunparnak lang bak seh Pathian ca caan na pek lo ahcun kha ka chimmi pawl vialte kan na tuah kho lai lo ka cu van kal tak rih si khuachia caan ṭha pe hlah u ti chungkhar pumhnak tuah ti lo i ih sawsawh khuachia caan ṭha pek Bible ca rel lo i Facebook lawng zoh peng khuachia caan ṭha pek Thinhan ah thinhan ning in fale mai langhter, nu le pa mai langhter. Khuachia caan ṭha pek. Bible ca rel lo, phungchim zong ngei ti lo, mirang phungchim zong kan fale pawl zong mu ihnak khaan lawng i ṭhut i game lawng i kah khuachia caan ṭha pek na cei ti lai. Nai te ah a hnu bik i ka tonmi pakhat cu khual ka van tlawnnak ah a nu le pa nih hin rawl hawn an ka kawh i an inn ṭha an lo ṭha motor ṭha ṭha an nei cun sushi dawr ṭha an nei ca an rum fa pahnih te pali hrawng an nei le an sin ummi cu pahnih lawng an si nu dang fa te ko si dang kha cu a simi si le mu an fanu te cu kum 18 a van tlin bak ah an inn in chuak Muslim nu sinah um ko. A nu cu a ṭap zungzal i kum khat le cheu ṭap. Zapa nangmah hon hi kan in hngak peng ko e Pathian a ra lai ti tluk kan kan hngak ti. Oh, keimah tuah khawhmi ka nei lo. Cu na lungput cu Bawipa nih hmuh duhmi si. Rawl te ka ei piak hna, thla ka cam piak hna i biakinn ah van hruai te mu ka ti hna le biakinn ah an i hnihnak an van hruai. An i khatnak cu an hruai kho lo. Pastor khan ah kan ṭhu i ka fa Na nu hi nangmah zun ngai a ṭah kum khat le cheu si cang ee. Ihkhun cungah na nu a mitthli tla zungzal. Deihlan na ṭap zungzal, na pa cu ṭhiamṭhiam. Atu hi na hong nungak lai va na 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 van nei ve te lai fa na van neih ve te tikah kum 18 a tlin bak in an chuah tak te lai i ka fate aw kan sinah um ko law tiah an ti na ti te tikah a duh te lai lo in na ṭap peng te lai mu hi na thei maw? Pathian mi hman bak ka si ka ti ko. A ka zoh. A nu cu cuan kan pawng ah ṭap. Van le vawlei sertu Jesuh min thluachuahnak kan pek. Thaizing in nan in a rak ṭin mu. Na ṭin lo ahcun Bawipa cawnpiak na sinah phan lai mu. A nu nih a ṭah bu in a ka chawnhmi kai lawmh tukmi cu sazapa aw kan innchungkhar ah ka kan Pathian bantuk na si ka khuaruahhar tukmi cu ti. A zan a va lawi zingka bak ka nu thla ka pa herk ra lo hong ka lau ti. Kan rian ṭuan bu ah khan kan motor kan i mong i kan va thli ti. Thil vialte a rak i tim dih cicek ti. Kan lawi i inn kan phak bak a hawinu nih ziah na ka tlawi tak ti le a ṭah bun van chawnh ti. Kei cu na sinah ka um ti lai lo, ka nu le ka pa sin ka um cang lai ti. Chim duhmi cu kan fale zong Bawipa nawl nan ngai lo ahcun chimh nan ngai lo, nu le pa chimh nan ngai lo ahcun fa na nei ve te lai. Fa na nei tikah khan na cei cikcek te lai. Na thluak na chuak kho lai lo. Thazaang na hmang kho lai lo. Minung cu hling kan tuh, hling kan hling, hling a keu, apple kan tuh, apple a keu. Kan hnulei kan cawn cang kha. Cucaah khuacia caan ṭha pek timi cu Pathian pennak kawl ti loin mah duhnak lawnglawng kawl peng Khrihfa pawl. Cuahcun kannih Khrihfabu kha mu thaizing thok cun kanmah lawmhnak in Pathian lawmhter kan kawl hau lai. Thlacam a hmang lo tukmi kha thlacam kan thok lai. Nupi le fale ca rawl ul bal mi ul. Khrihfabu ca rawl ul bal lomi ul. Kha Khrihfa pa ka hawile pawl vialte hna zong Khrihfabu na daw maw? Daw na ti ko lai e khi bantuk daw a ṭhaw lo tuk te. Khrihfabu pa ca bak ah mitthli tlan thlacam rawl ul bak. Cunak dawt cu kei ka thei mim lo. Rithi zong kal ding si maw? Kal ding si thinlung damnak dingah nomnak dingah rawl ul rithi hna tuah pe tuah pa ve hau la ka timi si cu. Nizan ah kan nu le pawl vialte kan van kal tikah kan i nuam tuk kei zong kai nuam ve. A ruang cu kei kha kan Khrihfabu ka rak cawlcang tuk le kan nu bu sinah kum peng kho. Atu ka van i ton ve tikah kai lo ka thlarau zong ai lawm sinain nizan cu ah ka lohnak pakhat cu ti phungchim le thlacam hna cun vawlei cung Laimi le mifim an tam deuhdeuh ka ral ṭha deuhdeuh ti na lak ah a kha kan nu le tlawmpal te hmai van lam rorang ka ti thi bak ka duh to ah ka thlarau zong chuak dih khi ti van cawl cak a cel ka cel lo cu zei mah Khrihfabu lo te si ko mi ka van ti ding ka ti ngam bak lo eh kan i so tuk sulai te ka van ti ve cu ka thlarau zong hul dih o Sanan kha kha thlarau le he vule le kan thinlung thlarau damnak cu kawl vi hau cu mu le kha zong kha tuah lengmang di si ka ban tuah tuah caan zong khan ti ka kal lo cun ka hawi le le ka hlam sul lai tiah tan cio ding cu Khrihfabu dawt si Khrihfabu zeitluk in dah kai nom kho lai ti kan nangmah tein na kawl hau cu pakhat cung na lungtlin lo i pum lo timi ka cu Satan dihnak kha bantuk kha chim ning tam tuk um ko seh. Cucaah cun Ezra ngan pariat relnak 21 zong ah kan hmuhmi cu kanmah le kan tefa hna caah siseh kan thilri vialte caah lam ding kawl awkah kan thinlung hi kan ṭhumh khawh nakhnga Ahava tiva kam ah rawl ulnak kan than e kan thlacamnak Bawipa nih kan theihpiak te ka uar taktak. Kan Khrihfabu caah kan pawngkam vialte caah kan pastor te caah member caah fanu fapa caah kan motor caah kei zong rawl kul tawn ah khin kan motor ke tiang thluachuahnak ka pek dih cu. Ka motor engine tiang thluachuahnak ka pek dih. Ka fale an lu an ka va tongh ta hna cu, an ke ka tongh ta hna caan tampi cu. Ziruangah cun kan kut kan ke Bawipa thluachuah um cu te silo maw? Kha zong ka van kal tak si law. Cu hnu ah cun kan Khrihfabu Bible cele kan thok hrim hau. Bible ca kan rel lengmang mi ca ho ca si lo, kanmah ca bak ah si ko kha. Atu kan nih umnak state hna hi cu zawng in minung kan chuak tinak hmun va si ko, sianginn an cawnpiak hna cu mu. Bible Pathian thuchuah hnawhmi nakin freedom and right hi usa an pek deuh, biapi deuh an chia cu mu. Cu ka hmun kan um tikah ka fa zawng in minung kan chuak lo hi nikhat ni ni hi nithum niruk ni ah doh minung a kan ser hi Bible ca na hmu ko lo maw ti hi pastor ti rian zong a si fawn pek lo. Inn chungah nu le pa rian. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia nan ngai hna lai, nan upat hna lai ti kan Efesa ngan paruk hme pakhat ai tial ko hi hi. Na pa fim tuk lawng ah cawnnak san tuk lawng ah ti si lo hi. Na pa um lo cun vawlei cung an um la lo hi. Na nu um lo cun vawlei cung an um la lo hi. Nawlbia hmasa bik si ti. Cu ho rian thla si hnga? Nu le pa rian hme te. Si lo maw? Cu ruangah Pathian thawchuah Bible kha scientist ṭialmi zong hi vawlei cung lawyer mifim ca ṭialmi pawl hi deh khat man Bawipa nih thawchuah hong bal lo. Kan Bible cathiang pakhat lawnglawng hi Pathian thawchuah mi a si caah hihi nu le pa nih innchung ah pasal ṭha nusal ṭha si duhmi cu Bible cathiang a rel bakmi pa nikhat ah nazi pakhat tal kan rel hau. Cu hnu ah na khup nai bili na fale min chim te thla na cam lengmang mi aw hi na fale na khua chung alu bak hau. Nikhat ah Bible ca cabuai cungah nazi a cheu te tal na rel ka pa cu Bible ca rel lengmang ko hi. Nangmah nih Bible ca rel na huam lomi pi cu na fa na fial kho la maw? Rak tuak hmanh. Ephraim ani hi a thei peng ko hi chan te si lio khin khi zing chiar ka rel mi ai cin ke peng ko cu. Ka ka phalawt na ca ka chim si lo. Kha bantukin pei ka fale ngakchia deuh le zong nikhat ah nazi paruk te hna Bible ca ka rel cu pasari pariat te hna ka rel cu. Pathian nih a kan man ti kan hmang sual ṭung lo. Rawl ka lul tuk na ka thi ding mang cu te. Cu maw? Mirhut bantukin Bawipa nih a ka hruhter caah kum tampi kum 20 reng lo tiang vulei par tlan kho lo tiang a ka tuah caah hitin ka um khawhnak si mu. Cathiang i a dihlak in Pathian thawchuah si ti. Biatak cawnpiaknak ca le palhnak cawnpiaknak alnak ca le palmi remnak ca le ding tein nunnak ca dingah cawnpiaknak ca dingah a ṭhahnemmi si ti. Timote kuat hnih a ngan pathum hme ruk ah kha kha cu van kal ta ka rui si. Cucaah cun capo biatak in ka chim lengmang mi cu tlau timi hi puanrang te i ramlak i kal i dup ti lo khi tlau si lo cu. American mipem tampi zong Pathian le an tlau cuahmah nak cu chungkhar pumhnak tuah ti lo, thlacam ti lo, Bible ca rel ti lo, Pathian pennak kawl ti lo in tangka lawnglawng hrut lak i kawl. Tangka kawl tuknak rang i chungkhar pumhnak tuah ti lo, Bible ca van rel zong ka thaba ti i hngilh colh. Pathian Bible carelnak in Facebook hu zoh huam deuh tlau cuahmah. Na fale zong kha nangmah nin lo ti la. Cu ruangah cun Salm 127 relnak pakhat ah kan hmuhmi cu Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak santlai lo si ti. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin an umnak cu santlai lo si ti. Na thinlung man hi Bawipa nih ven lo cun na thinhang lengmang lai. Hi na hmur man hi Bawipa nih ven lo cun nai pal lengmang lai. Nupi le fale cawnpiak zong hi Thiang Thlarau nih an bawm lo cun na thiam bal lai lo. Na thlacamnak man na aw man hi Bawipa nih thluachuah pek lo cun mizaw zong dam kho bal lai lo. Zuri zong nih thleng kho lai lo. Cun motor kan mong zongah Bawipa nih kan veng seh ti kan duh maw? Kan nupi le rian an ṭuannak ah Bawipa nih veng seh ti na duh maw? Na fale siangkainak Bawipa nih veng hna seh ti na duh maw? A veng khotu Pathian hi a lung na ton ve hau cu. Piangthar kip nih Bawipa lung kan tong lo, kan zia ṭha lo tuk. Kan i uah tuk. Mi huat kan nei zida zida kan tuah. Cucaah cun khuasak tintuknak ca fak tuk in rian ṭuan le a ti hi. Chim duhmi cu chungkhar pumhnak zong tuah ti lo. Ka thaba ti lawi le cangka TV zoh sawh, telephone zoh sawh. Bia ṭhalo chim pah, khaini hna tu pah, beer hna din pah, lo tlau si ko cang la cu. Kha cucaah cun khuasak tintuknak ca fak tuk i rian ṭuan le tuan te thawh i tlai pi lengmang hi santlai lo an si ti. Zei nih kan Bible nih keimah chimmi si lo. Chungkhar ah na si le si lo rak ka check ko. Chungkhar pumhnak tuah cu kan tuah kan tuah maw? Bible ca cu kan rel maw? Mu nan innchung kara Pathian maw ai Pathian lo maw biapi deuh nangmah lo Pathian lo biapi deuh. Cucaah cun hitin a ti ṭhan, zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu ti an i hngilh kar bak ah an herhmi pek ko hna ti. Hi kei zong ka co ve tin kai hmuh. Pathian kai hrupi i ka thazaang nih cel lo deng tengin Pathian in ka ṭuan. Ka ba bak ve. Din timi ka lo kei ka phungchim sa pah fawn. Tikah khin vulei thluachuak hi Bawipa hong kan pe law nawl a hau lo. Kan Pathian cu kan herh lomi kan hngal lomi tiang in kan herhmi a theih dih. Fale pian thar theih dih. Vawleicung chawva inn lo ṭha a theih dih. Motor pa i mong lonak theih dih. Bawipa nih an i hngilh karan herhmi pek ko hna. Kan Bible hi cu a pemh khotu ca le a duh taktakmi ca cun sui le ngun rumnak vialte nak zong a ṭha deuh. Bible ca na rel tikah tampi in rel tim hlah aw. A cheu cu tam tuk in kan rel le pakhat kan nunpi fawn lo. Na rel ciami ka na relmi ka thiang thlarau bawm hal peng law rel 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 nol lengmang nol lengmang an na pem ah tlawmpal ti pem in an thlen te lai ka ti kha kan cawn lengmang cang kha. Bible ca kha thlakhat thlahnih chung na huam na lo bak in in he law thiang thlarau bawm hal peng law an lem te lai. An lem te tikah cun na thlah siang ti lai lo. Kei zong ka si ve. Cucaah fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si ti thluachuah kan pekmi an si ti ro timi hi inn ṭha lo ṭha hi Bawipa nih ro a ti a timi Bible ah kan hmu lo. Ro timi cu fale lawnglawng an si caah cu Pathian kan kan ca ro a kan pekmi zohkhentu ding a nu le pa kan biapi tuk. Kha cu van kal tak pa ko si law. Kan fale kong zong tlawmpal van chim ta ka duhmi cu mifim tampi nih ca nan relmi nan chim tawnmi kha van chim ve ka duhmi cu kan fale zong nih maw Bawipa Pathian ka nu nunu papa ti awk na ka neihter kai lawm tuk ee. Ka nu le ka pa nangmah nih thluachuah pe hna tiah thlacam a zami lawng te nan si ve cang. Khakha Abraham Lincoln nih a chim timi kha si. Bawipa ka nu hi thluachuahnak ka pek piak. Ka nu nih a ka hrin ruangah ka si ciami vialte ka si kho i ka si liomi vialte ka nu nih a ka hrin ruangah si ka si laimi vialte zong ka nu nih a ka hrinmi si caah ka nu hi thluachuahnak ka pek piak law tiah thla cam piak. Kei zong nih ka nu ka cam piak lengmang ve. Thil ṭha timi cu kan i cawn hau cu mu. Kha kha cu van kal tak rih si lo. Cu ruangah kan kan fale nih hin nu le pa nan kan lawmhter khawh cemnak zeidah si ti si ahcun ka fapa cu ihnak khan ah thla cam cuahmah ko timi thei cu kan i lawm. Tangka a thongthong nan chuahmi nak nan lawm deuh. Ka fanu ka fapa cu ihnak khan chungah Bible ca an rel cuahmah ko ti thei cu tangka thonghra nan chuahpimi nih khin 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 kan i lawm deuh. Joseph kha kum 13 chung Potiphar te inn chung le thong i um chung vialte kha a huammi lawng tuah lo. A huam lomi vialte kha nawlngaihnak in a tuah dih ca Bawipa nih van par ah a cawi. Nu le pa nawlngaimi paoh thluachuah nan hmu lai i nawlngai lomi paoh thluachuah nan hmu lai lo. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Kha cucaah cun nai buaipi mi hi a Bible ca ka van lanhtak ko lai. A kan pekmi ro zohkhenh ning a van sau tuk sual lai ca kal tak ko si law. Emau khua lei kalmi hna lamkaltu hna pahnih thawhṭhan zing ah Luke a ngan 24 relnak 13 ah zeidah an i buaipi? Vailamtah cung an khenh chihmi Jesuh Khrih kong an buai tuk Messiah kong ah. Kannih nan ni zong hi thi tak te ding kan thi tikah kutdong hol pakhat man kan i ken khawh lo dingmi hrut lak i kawl hi Satan dihnak cu. Pathian i pakhatnak kan chiah lai, fimnak, rumnak, hngalhnak, tangka hi pahnihnak, pathumnak kan chiah lai cu. Rak tuak ve hmanh. Emau khua lei kalmi hna lamkaltu hna pahnih kha an i buaipimi cu cross ah an khenh chihmi Jesuh kong an buai tuk. Messiah si Israel mi a kan khamtu si lai tin lakah amah tu an tlaih i an ṭhuat an den i vailamtah cu an khenh chih. Ni thum hnuah tu zing ah thlan ah an va zo i a rak um ti lo. Kanmah lak i nu hna nih an va zo um ti lo ti. An i buaipi tuk tikah Jesuh nih Jesuh cu minung ah bak ai cang i a sinah kal bak ko. Jesuh kong i a buai tukmi cu Jesuh Khrih nih a kan len zungzal. A kan bawmh zungzal. Kan pulpit cungah upat nih Lai Bapi kan pa Timote kha bia rak hal tikah Pathian aw theih timi rak halmi kai cinken peng. Kan pa le hna lak zong an Pathian aw theih a pommi le pom lomi um ve kha cu chia ko silo an Bible siang kainak zong nih khin a danter hna ruang zong si lai. A timi cu keimah nih ka tonmi a rak tam tuk ee ti. Asinain thlenglei Laitlang khual ka tlawnnak ah nutung nu pakhat cu Pathian ai hruhpi chih ti. Jesuh bak nih a pum in hong len ti cu. Lakphak ti a tuah piak a pek bak a lo tak te. Le cucu amah nih chimmi kha ka van chimmi si le mu. Jesuh kong i a buai tukmi cu Jesuh nih hin a kan umpi bak cu. A cheu cu mi tampi cu kan lungre thei caan lo Bawipa kan auh. Kan lung ai lawm caan ah kan philh cu. Hasia nih ai thawh le ka pa kan inn chung ah hin eh vancung mi in um eh ti cu. Oh, vancung mi nih umpi mi pe kan si cu ka ti ve. Kan inn chungah biaphuan neimi nu pakhat nih thla rak kan campi inn kan cawk hlan ah a biachim i a tling ngaimi cu kan khuk nih bil hna zan tim ah thla kan cam hna pastor pastor pakhat zong um ve. Nan kut hi hitin tuah hlah u hitin dawn tuah u ti. Vancung thluachuah vawlei thluachuah Bawipa nan thlet hnawh cang hna lai hi te ti. Pathian mi hmanh in ah thla ka cam tuk in nan mah chung bantuk ka hmuhmi hna tlawm te ti. An um lo ti sorry. Vancung mi bak nih umpi bak mi nan si ti cu. Ma kha tan khan kan nih chung zong hi lei thluachuah van thluachuah kan hmu ciammam i Pathian nih khuaruahar bak in sawmtu zong an tam tuk ah ka kal cawk bak lo ati mu. Amah nih chimi cu a thi bakmi kha an nung te lai ti a thimi cu an nung rih lo nain sizung in lawipi cang u timi kha minung paruk hrawng an nung ve bak cu mu. A hnu cem ah ka van tonmi pakhat cu thlanglei khi lamhlapi Laitlang khuate lei khin patung no te a holh kho lo eh zei ti lai Pathian nih a fahter i a hrawng hrawng rang i a holh kho lomi cu a tua tuk a hrum ai peng i a farnu nih a lang in phone a ka chawnh. An van kalpi Aizawl sizung ah kalpi ding si. Aizawl phak hlan ah thla ka campiak i Bawipa nih a holhter bak ko. Cu zei ruang ah dah si hnga? Rawlul cam ṭhawnnak si ma kha. Kha zong kha van chim ta ka duh. Cun hika hin van kal ṭhan dih selaw. Kan nih chung zong hi santlai kan Khrihfabu ah santlai lo bik cem te kan si nak khan Pathian kai molpi chi bak. Pathian lo nung kho bak lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah i kan herhmi tirawl na kan cawm a kan ven bak. A kan ven bak. Vancungmi nih a kan ven bak. Kan hnulei ka chim cang maw chim cang lo kha New Zealand ka kal lio ah khan New Zealand ah khan Khrihfa pa pakhat nih chim lo awk ṭha lo eh sia chum ti zei ruangah ka ti. Zarkhat chung crusade na kan tuah hin hi ka lei pakhat hi ka lei pakhat vancungmi pahnih nih an in dirpi peng mah cu ka khuaruahhar cemmi si ti. Ka mitthlam si hnga maw ka ti, ka mui kai hnuai deuh an fiang deuh deuh, a thaizing ka chuak an dir ṭhan, mithman kai ben deuh deuh an fiang deuh deuh ti cu. Cucu anmah nih chimmi kha si ko, keimah chimmi si lo. Kha bantuk kha tete khan ding a tampi. Mu. Le kha cu van kal ta ṭhan si lo, mi nih thlennak kong a tam tuk, atu zong a ka ṭah hnawhmi an tam tuk. Australia an ṭap, a khoikan dah American an ṭap. Chungkhar hi a rawkmi kan tam tuk. A cheu le an val an phur kho hna lo. An fale hi, an vale hi fale caah nupi le caah thluachuah phurtu salo thluachuah phittu pa an tam tuk hoi. Kha ruangah pa kong hi dong lo in ka nawl peng i pastor te nih pa kong hi na nawl peng lai mu, na nawl peng lai mu an ka ti an kan khuat peng ve. Ka cu van kal tak rih si. Cucaah Jesuh kong a buai pengmi kan inn chungah Bawipa ai lawm maw, ka lungput nih Bawipa lawmter maw, ka tuahsernak nih Bawipa lawmter maw, ka nupi le ka fale ka zohkhenh hna ning Bawipa ai lawm maw lawm lo. Khrihfabu kan zohkhenh ning hi Bawipa ai lawm maw ha maw lawm lo. Khrihfa pa nih Khrihfabu kan hruai hna ning Bawipa ai lawm hnga lawm maw lawm lo. Meeting kan tuah tikah hin Bawipa a ṭhu ve hi. Cu tikah cun lamkaltu pawl nih an timi cu zia Jesuh nih zei kong ah dah chiti nan buai zeidah bia nan ruahmi si ti nangmah lawng ei maw a luan ciami ni thum ah Messiah Nazareth khua Jesuh kong a thei lomi na si hnga vailamtah cung khen chih a kan khamtu salai te nak a kan tlentu salai te lakah nit thlan chung an vui i tuzing a tho ṭhan fawn Jesuh nih zeiti nan va hrut thiam dah prophet le cathiang le chimmi chungmi vialte cu a tlin awk pei si amah zong nih pei chim cu ti an van kal tikah an kalnak khua Emau khua an phak lai te ahcun khua a tlai cang a lan lai bantuk tein a emter ti chim duhmi cu an ka thlo hnga maw thlo lo Bawipa fale vialte hna kan Khrihfabu vialte Bawipa kan i zong a rak kan ihpi kan fale siangkai zong kaipi hna motor ka mong zong ka mongpi kan innchungkhur karah nangmah lo seh kan pakhat man kan nung kho lo kan thinlung pakhat man kan i veng kho lo a kan vengtu kan himtertu Bawipa nangmah si ko kan fimnak a Bawipa kan i dawhnak a Bawipa kan thlasumunak a Bawipa kan i pal tikah nan i pal tiah kan cawnpiak lo kan zul ding lam kan hmuhsak Thiang Thlarau Pathian nangmah nih kan umpi peng ko rak kan bawm peng ko an sawm bak a riak bak ve tlawmpal an buai tukmi Jesuh Khrih ka si ka thei cang na se ti duh le changreu ah lak a van khuai tikah cun an thlarau mit khua dei tikah cun a loh tak hna ti si hihi kan hnulei zong ka rak chim cang kha tuchun ah hin chim ding dah ka thinlung ka van ka van bawipa ka hal hi a ka chimter cu ruangah cun Pathian hi Ka nupi sinah i lang lengmang seh, ka va sinah lang seh, ka fale sinah lang hna seh, motor kan mawng zong kan ve si ti lu cun amah kong ah buai peng ve hau cu. Atu tangka kong kan hei buai kho ning na thi tak vir te la. Te men nunpi kho lai lo. Nan Pathian nak i tangka a duh te a deuh a duh tukmi cu nan re a thei tuk ko lai cu. Pathian tu hi duh tuk law tangka pahnih nak a chia man a vawlei a zan kho ning khi ah anua vawlei hi dawk ke tangka chiak ti lengmang mi si cu. Thinlung a dam kho ning atu ah Donald Trump nak hi ai hngilh kho hual lo ti mi si a buai tuk khi. Elon Musk nak khi ai hngilh kho la lo khi tluk rum mi khi ka zum lo. Kan ni pawl lung le thei nih a kan chuah tak lung le thei timi kan nei lo. Kan duh le kan it kan duh Bawipa hi kan ṭhu dir ti cu Bawipa kan sin ai lang peng. Nazi ka van zo pa ko i tu kha minute 40 hrawng ka chim cang. Le hika hin mu hitin a van chim ṭhan. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu a tefa hna cu mi thluachuak an si ti. Pianthar tiang lawng si lo, hallelujah tiang lawng si loin piangthar miding fel bak Bawipa ṭih bakmi, Bawipa nawl ngaimi, mi huat nei lomi, ai toidormi, Bible bia ding a nungmi na si ahcun ka fale thluachuah van pe hna ti hau lo, Bawipa nih thluachuah pek hna lai ti si. Phungthluk bia ngan pakul le nak pasarih ah kan hmuh. Ka fapa ka bia cu chinchiah hna law ka nunning zohchun tuah ti. Phungthluk bia ngan 23 me 26 ah ahodah kan nu ka ṭhutdir ning i cawn ve, ka Bible carel hi cawn ve, ka thlacam hi cawn ve, ka ngaihthiam nun cawn ve hodah ti kho lai? A ti khomi pa si kan i zuam hau lai. Kha a zulh awk a simi lam cu ngakchia cu cawnpiak law ti. A upat tikah mah cu a pial tak ti lai lo ti. Phungthluk bia ngan 22 me 26 ah, phungthluk bia ngan 22 a me paruk ah ngakchia te si lio ah hin an thluak an thinlung an thlarau chungah chera cheket pek kong lutlak in cawnpiak an hau. Pastor te upat kong cawnpiak an hau. Mu sifa ngakṭah bawm tiang cawnpiak an hau. Thiang thlarau chungah luhter hau ti si cu. Rawl piak an hau ti su. Mai le an zul te ding mi lam kha cu cawnpiak cu pastor te ral an cawnpiak hna lai lo. Sunday school ah cawnpiak pa hna caan ah nu le pa kan rian bak. Upat tikah pialtak ti lai lo ee ti. Nu le pa hna nan fale cu an no rih lio chim hring hna u. Chim hring hna. Cuti ni tuah lo ahcun an rawknak ding na bawmh hna si ti. Phungthluk bia ngan hlei kua hleinak hlei riat ah an no ri ria cawnpiak khawh si lio ṭha tein na cawnpiak khawh lo cun nangmah daithlan. Cuti na tuah lo cun an rawknak dingah na bawmh bak hna si ti. Nu le pa hna nan fale kha an thinung hna seh tin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu in ṭhanter hna u ti. Efesa ngan paruk relnak pali ah voi tampi ka chimmi ka nolh a si ahcun chungkhar pumhnak kan tuah tikah kan rak theih cio lo cah khan a thei lomi kha sik ding eh pal ah phawt ding si lo. A cheu cu chungkhar pumhnak tuah tikah pa le an dir fale kha Pathian bia nakin sik kha tam deuh an chim. An thinhannak an langhter, an thu an nupi an dir ve. A caan hong rauh tikah cun an fale upat tikah an duh ti lo. Curuangah chungkhar pumhnak tuah tikah Khrih pennak le khamnak thawngṭha le Jesuh cawnpiaknak lawng ṭha tein cawnpiak ding. Vawlei lei kong le fimnak kong cawnpiak na duh si le chungkhar pumhnak a si lomi khan a dang tein tuahpiak ding. Chungkhar pumhnak na tuah tikah sau tuk in tuah lo ding. Minute 30 cung lon lo ding. A kan rak thei lo hlan ahcun. Atu cu vawlei cung Laimi vialte cawnpiaktu Bawipa nak thlah ve. A cheu cu sik si ka pa ka pa chungkhar pumhnak tuahpi cu sik si le kan huam nai sai ti lo sia pan ka ti ko cu. Cun na fale kha ani nak khan chung lawng i kem an zoh peng ahcun e ka fa ai rawk cuahmah cang ti na thei lai mu. Chungkhar pumhnak na tuah tikah eye contact an tuah ti lo an lu lawng khun ahcun a rawk pah cang ti na theih lai. Inn chung nakin leng an i nom deuh ahcun e ka fa balo cang cang theih lai. Aho daithlan nu le pa daithlan bak. Kha ca khan nu le pa nih kan rian hi a tam tuk. Cucu kei nih ka kalpi mi cu a pa keimah nih Bawipa ka lawmhter bak a si ahcun ka fale cungah Bawipa nih rian ṭuan ko lai. Bia tlawmpal te ka chim ah Bawipa nih thluachuah pek ko lai ti kha kai kalpi ve. Kan nu nih khual ka tlawn i khong thlun tikah hin na fale bia na ruahmi hna tlawm tuk ee ti aw si ko ee. Na ka hmu ko cu te ka busy tuk te. Asinain mu ka kut ah hin Pathian thluachuah um. Ka aw ah thluachuah um, ka hmur ah um. Ka fale voikhat ka tong hna ka hnamh hna thluachuah ka pekmi hna hi tangka an cawk khawh si lo ti ko. Ziruangah khual ka tlawnnak ah thluachuah tam tuk an co cang cumi nih. Ka kha mu Nu le pa zong nih kanmah nun ah um naisai lomi kha na fale cawnpiak hna hlah. Zei Pathian nih thluachuah pe lai lo. Nangmah nun ah um bakmi kha cawnpiak hna law Bawipa nih thluachuah pek bak lai cu. Kanmah Khrihfabu zong kha bantuk tampi cu na kalnak kip i nangmah zohkhentu dingah Pathian nih a vancungmi chia hna lai ti. Mi zei? Bawipa duh ning te nungmi Salm fung 91 relak hlei khat ah nangmah zohkhentu dingah Pathian a vancungmi chia hna lai. Na motor mong tikah pa lonak ca ding na fale siangkai umkalnak ca khoika kalnak dingah vancungmi chia hna lai ti. Kei zong khual ka tlawn ah lungre thei ka nei lomi cu Bawipa vancungmi nan umpi peng ti ka feel peng cu. Mi nih an ka sawm te hnga maw sawm ti lo ka buai lo. Khual ka tlawn ka rak ka fale zeitin thlen um hnga ka buai lo ka rian si lo. Bawipa rian kei ka rian cu Pathian duhning tein Pathian rian ṭuan. Vei aw Pathian rian ṭuan timi zong hi fel taktak nunnak pe ke ṭuan ahcun ṭuan cawk dawh si lo cu. Fel lo ahcun si kho lo. Kha cu van kal tak rih sih. Cu ruangah Bawipa nih kan veng bak se ti na duh. Bawipa pennak kha na kawl hau. Cucaah cun a tawinak caan ka van rauh cang ca ka van ngol cang lai i vawlei cungah hin zuamnak hmun ah tel a duhmi nih cun mu timhlamhnak ṭha tein an ngei ti si. Hawinak in Pathian nih ka hmang deuh seh ti na duh ahcun Bible ca zong na rel deuh bak hau, thla zong na cam deuh bak hau. Kannih Khrihfabu ahcun annih chung cu Bible ca an rel tuk ti a buai ti hlah. Nangmah bak kha a rel bakmi ani pa kha cu ai toidor tuk ee ti hlah. Nangmah kha ai toidor bakmi sin ai zuam lai. Kan hnulei ka chim cang kha kei ka pemh hlan ah mi thin tawi tuk ka si mi hrut ka si nan ka thei ko. Ka pemh ve cang ca khan kan Khrihfabu nih khin zeiti nan ka ti zongah ka ca ṭhu san lo. Kei ka rian cu ngei si ko. Thluachuah ka hmu ko lai. Kan leh hna le thluachuah ka sung ko lai. Ka bantuk si ve cu. Kha ca khan ti Korin kuat khat a ngan pakua a me 25 zuamnak ah tele duh ve mi nih cun ti tim timlamnak timtuahnak ah khan fel tein a um tawn ti. Cucu zei ruangah dah si tiah a uai khomi vawlei cung i ti laksawng i peknak ca ding si ti. Kannih cu a uai kho lomi mu lukhim hmuh awk ca khan a si ti. Le cucaah cun chim duhmi cu kan innchungkhar kar ah hin Pathian hi i lawm sei ti na duh ahcun hawinak zong in Bible ca na rel deuh ve hau. Hawinak zong thla na cam deuh ve hau. Na temtuar deuh ve zong hau. Mi zong na ngaithiam deuh hau ve mu. Fale zong hi an pal ngaihthiam nan hau ve. Nupi le zong ngaihthiam nan hau ve. Vale zong ngaihthiam kan hau ve. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam. Khate khan Bible ca zong kan rel deuh lai, thla kan cam deuh tikah kum khat na kal tikah na theih te lai. Rawl zong na van ul deuh tikah na theih te lai theipar kha mu. Bible ca zong rel lo thla zong cam lo si na co lai. Zero na co te lai. Na thi nu zong na kai te lai. Vawlei cung i thluachuah timi vialte kha na sungmi tam tuk te lai. Kha cuah cu nika zong a tam chim ṭhanmi cu a zeitindah ti kei cu ka tlik tikah tin tinmi kawl fiang tein ka ngei ti. Paul nih hin bawlung bawlung chuihnak zuamnak hmun ah khin tinhmi kawl sut ti dingah Bible hmun dang ah cun ka thazaang di umnak in ka tli ti. Boxing kai thong tikah a ping a pang ka thong ti lo. Tinhmi bak ka nei ti cu. Atu ah atu i kei khi cu atu zei nan ti khi UFC zei nan ti dah atu Joshua Van ai thongmi khi zei kei cu khi bantuk zoh ka huam lo cu. A zoh an huam tuk le kei cu zei ruang dah ka huam lo ti si ahcun a ṭhawngmi kha an ṭhawng ko i a sungmi pawl ka zoh hna ka zaang an fak tuk. A zoh ka duh lo khi khi. Khikhi a hlan ah video ka rak zoh lengmang tiah khi nih khin thazaang tam tuk a ka pek. Video timi cu uh, uh, ti lai a sungmi pa kha minta pawl kha cu mu an sung ko zong an i zuam ṭhan i teitu an si lengmang cu. Kha tikah khan hi bantukin Pathian lei zong i zuam hau timi kha ka hmuh tikah thluachuah ka co ngai. Atu Joshua Van khi an nu he ni ṭhen. An khua crusade an Khrihfabu ka tuah tikah ka ka thangchiat salo amah theihmi mi si ko mu. A farte nih ee ka ṭa hi tu hi ai thong ding si kan lungre thei. Pathian nih an hman bak ti ka thei i rak ra law ka ṭa thla rak campiak law ati amah cu um lo mu a cinh lio khi si. An inn chung a farte nih khin thlacam a rak cah tuk an family kong ah. Anmah a pa le khi a pa le chan in mi ṭhawng an si. Le a pa bantuk hin a kal ve cu. A cin bak ve ai zuam tuk ka zoh tikah khin ti ni zan zong ka chim cu. A pum ning pi khin ka zoh le thari bantuk lawng ti si mak hi. A cin tuk le mu. A tang rong na zong han thep nawn te a ning pi khin ti phun dang chim cun khiah khawh ding lo phun khi si thari lawng ti bantuk cu. Joshua van ke zirong te tei tu si na thei maw? A cin taktak cu. A tem tuar bak cu. Teitu si duh ahcun Satan nih teimi zumtu si lo Satan teitu zumtu si ding ahcun cit thlacam Bible ca rel ul hawi cu Pathian ca caan pek hawi cu nun tam tuk cawn hau cu teitu kan si lai cu kei zong Satan nih teimi si ka duh lo Satan teitu si ka duh ve ka tei bak ve ko cu si lo maw kha ca khan Paul nih boxing kai thong tikah tinhmi ka nei e Kawl tung lei ka tlik tikah kawl su ti dik dah ka thazaang dih umnak ka tli tiah kan cawnpiak. Cu ruangah zuamnak hmun ah rak i zuam ve u tiah midang ka sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai phang in mu ka pum kha ka uk ka hrem mate. Bible nin i hrem u i uk u a tinak caan tampi mu. Kha zong kha van chim chih ka duh le kan nih pawl i phung kan chim tikah hin chim ding a tam tuk tawn ca khan zarhpini ahcun kha bantukin crusade zong si lo caah chim awk ṭhat lo caah zeitindah kan nun can a si ti kha i check ulaw thlarau lei kan derthawm tuk sual maw mi ngaihthiam kan hmang lo sual maw Pathian duh lomi kan tuah sual maw Bible kan huam lo tuk sual maw thla kan cam lo tuk maw mu kan i toidor lo tuk sual maw kan dingfel lo tuk sual maw pianthar thluachuah munak si lo kha vancung kainak thluachuah munak na duh si ahcun online ka chimmi vialte va ngai lengmang law ngaih lawng si lo nai nunpi tikah thluachuah in dawi ti lai. Kei cu fiang tein ka chim. Ka aupi lengmang mi thawngṭha hi Laimi vialte kan pem hlan lo cu kan dam bal lai lo ka chim ngam bak ko. Thluachuah kan hmu bak lai ka ti ko ka ci. Ralṭha in ka chim bak. Piangthar ngaihthiam nun nei lo, toidor nun nei lo, puar mi zita zita mu mi huat nei mi anga lo te. Cu ruangah zeitindah kan nun can a si ti kha i zoh u. Mihrut bantuk in nung ti hlah u, mifim bantuk in nung u. Atu kan nikhua caan chia si caah caan ṭha kan hmumi paoh kha sunglawi Jesuh Khrih kan hmang ṭi hna lai ti kha kan cawnpiak. A bia kan theih paoh a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia cu a tuah tun tuah deuh tiah kan cawnpiak. Cucaah tuchun i thawngṭha bia kan chimmi zong hi a chimmi ṭha ngai timi thluachuah kan co bal lai lo. Tuzan bakin tuah taktak thla sarih thla kum khat rak kal. Pathian i zeidah a lawh zeizong vialte tuah khotu a si ti thluak lawng thei ti loin a tak in na feel ti ko lai. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.